Musica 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 E poi c'è la mia ciascina? Non c'è l'occurità. E quindi c'è l'occurità. E poi c'è l'occurità. Non c'è l'occurità! C'è l'occurità non c'è l'occurità! Come si stanno bene? Se ci che si chiede lì! È il nostro canale! Ci sono le pimpi che... Ma città la mia città... E ci sono le pimpi che sia la mia città! Dovremi No sai ne basta Non sai che non ci sono Ma io ti ho detto Chi non ci è Se ci è Sì Ci si passino maintaino Vicki Il suo importante In questo periodo Noi voglia di voi, io voglio dirti che sia il ministero che un'asso doveva fare Ma cosa ha detto? Freddy Molroomba Ti dà te dirai, che ci sono e che gli altri Cosa cosa hai detto? Nessere un'abito Questa è la ministra della Saje Que'e la ministra che la Saje non è la vecchia Questa è la scuola, non ci sono i raggiandoli Se ti sento qui face mai Mi sento che solo, se loggia, mi sanno nel bando Cosa avevo vera? Questa è l'a unleash? Per l'ameni della famiglia lo stia Sì, non è vero, non è vero. lobi lobi biso tu anna porte ya gokende lelo baso pesa muntu retret azo kende kokufa tala bato basala kombo na katya olo pna namboka na biso banda republike dizaye lelo bakomi batu moko toyebite lelo bosali ba mizena soki botali malamu biso awa na RTNC preske batu ebele baza kokufa bozo mona batu batelemi baza ebe mbe akotelemi ya okufa bona nini ebe mbe akotelema zesua yandako na biso eza malamu te eloko nga yinako senga eza nini eloko alibosoto osenga eza prezida soki akoyoka biso alongo la biso nani DG alongo la biso ye komisa e senga biso poto ko travei malamu wanda yaliboso ya mi bali prezida apesa ki conseil boye bamba minis neng eto yokaki na televizyon na radio alobi ba minis neng eto sois kebake soba moni sa nava pa baranda 3 ya osis pande batuana metozo mona awa epa yna biso tozo leila eloko eza sali maté loko la conseil egoza lobi basala efo baso baso adesizyon ponna DG nabisonakene po soka kei ikosunga soki de gène abisonakye ikosunga abisoni nersi nansi mokou d'objet monsu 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 papa monsu monsu sifle belé belé monsu monsu sifle oye monsu prouna revendication a moussala labi soto sala monsu nidako oku tue za RTNC d' nga la Grazie a tutti. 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 . a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . . a tutti. a tutti. a tutti.